Castell. Dewch ar daith gyda ni I ymweld â rhai o brif ddigwyddiadau hanesyddol Castell Caerdydd. Yn gyntaf, i'r oes Pendriga'r Celtiaid ar dir y castell, cyn I fydd yn y Rhufeiniaid ei gorchfygu. Teithon ni'r flwyddyn 1404 I gyfnod gwrthryfel Owain Glyndŵr. Torodd lluoedd Owain drwy Gaerdydd gan losgi'r castell ar dref. Neidiwn ni gyfnod i'r ail rhyfel byd, pan ddefnyddiwyd muriau'r castell fel lloches cyrchoedd awyr. Drwy oriau hir y nos, cysgodau trigolion Caerdydd yno. Gorffennwn ni'n dawns yn y presennol, yn un o brif ddathliadau'r castell, y Tafwyl, a hwyl a sbri a chawn yno. Mwynhewch. Rhowch groeso felly I Ysgol Gymraeg Pen y Gath. I'm a bywyd mor, I'm a bywyd mor, I'm a bywyd mor braf.